Inilah sang petualang dari Ponga Aventure telah menjelajahi belakang Puri Mengsen, sedang mencari burung-burung yang sedang ngantuk. Inilah sang petualangnya, Deden bersatu. Ya, inilah yang jalannya sangat merusak. Ya. Inilah teman-teman Ponga Aventure sedang mencari. Iya, inilah Jujun Junaidi. Ini kan sebuah lagu. Ya, inilah. Oh. Inilah Acu bersatu. Ya, ini.